Hola, en esta ocasión les traigo dos textos, uno dedicado como tributo a ese importante poeta cubano Alejandro Fonseca y el otro a un poeta residente en Cuba que recientemente nos visitara, Aristides Vega Chapú. Sucesión y límite. El retorno de las flores de la primavera vistiendo las nieves del último invierno, la fiel convergencia del día hacia el ocaso. Y todas las fases de la encantada luna pregonando la epifanía del próximo sol. Una mujer gimiendo en su dolor a término y el ruido de una nueva vida al filo del alba, el regocijo de la vendimia y el vino de la celebración. Una nueva arruga que se asoma al espejo de tu rostro. Las fotos que cuentan, otra vez, una historia de ancestros. La extraña felicidad de un poeta que yace en una cama de hospital, rodeado de amigos ante la umbría de una muerte insospechada. Un libro que se cierra como un golpe en la sombra. Otro que se abre y esta finita sucesión de versos fluir de realidades declarando que todo acontece dentro de los límites de un reloj inescrutable. Alejandro Fonseca, In Memoriam. In Paradisium, a Aristides Vega Chapú. Una tarde de asueto en pos de la terrenal belleza de un espléndido paraje enclavado entre la selva y el mar. Dos poetas que se allegan como niños inquietos que han de disentir sobre lo sacro y lo profano tersamente. Uno prefiere, vanidoso, el palacio. El otro, humilde, el mar. Ambos se pierden en el viviente jardín de las palabras, el silencioso lente de la cámara, como el ojo de Dios, atestigua el hecho. Palacio de Vizcaya, Miami, octubre del 2000.